Ardú fáite gótaí airide de dhioscaí na hÉireann. Scriosar uaidhní páistí na bhfuil baistí séanta ag Enterprise. Sráid speisialta ar staid na Gaeltachta agus mórscéal na Máirte, cén brín agus duff ar dúirt maithas grúpa í chuig bouta dá de Charnadón. Céad fáiltrómh chuig an chléir tróna. Tá furann sacr phoblacht na hÉireann cailí den dara bouta de Charnadón aniu in éon arab héadach a chlí trí an éid. Ba é Robbie Keane a chur a chiadchan an sanneanga an sa séú bomuid an chluiche agus lean Gary Breen agus Damien Duff a hampla níos déanaí. Bés agan mar a hanas ceacú níad na Spáine nó na Hafraice hasa imrachas an phoblacht an sa dara bouta. Chiad tuairis gan achtó Ronan O'Donnell. Bhí cumasach nervhíseach ar chuid géimnóirí na hÉireann agus idir meallach amach an Páirce Yokohama. Sead an chéad chluife ag dimar an tír sa gomórta san Uairse agus iad lúta mar rán na cuitaíon tuachta. Ach ba gur thuca siad sí sa gluife, tar éis sé lúméid bhí éireann chun Keane, nuair fór Robbie Keane a ghara chúil siúd sa gomórta seo. Sé Keane an chéad imreoir ón tír seo is scoil níos mú ná cúil amháin i gluifií canis Charnadón. Ach in dhíor sin lig éireann na maidí le srá. Baig an Arab hádach is múrhí léiread an chuid eile den le, agus na héan aontas gur ferragar Vic McCarthy. Bhí Sarhans ag Al Jahani an scór chormúg hí chéad tíoch an deire, hep aon háirte é stop agus murach sé given bhach éireann na guntuirt. Churú náil cuin chun Páirc an áitín háirt an dara le, chuid an tarú le Damien Duff i dimar ar an glíhan ar chléad a bhhar nachthia. Mar sin héin bhí cluife idir gáceán na meá go dtí gur hála sé seo. It's there! Gary Breen! Níor hapan náil cuin a dheis siúd a tháinig díreacht tar éis cúil bhrín. Dúsad sé a chus nuair bearg ó úsáid a bhaint as a chleigean béidir. Bhí deis ag an Arab hádach cúil a scóra na dhéir sin ach ní ránach lehans ná riire. Ba imreoir Blackburn Rovers bhí láthar a réon os Damien Duff is fearr a dimar go éireann agus ganna cheanúméid fág í fór sesin na méid bhí tiltsaige. Bhain an cúlbára Aldaya praseach ach ba chumachí sin agus éireann trí an náis chun Keane nuair a héad an adal ghearnach. Sé dún le gleathar tar éis a dóide go imrás éireann na glufa dara bouta is Súáin. Eitleón ar an stúma starúil seo go dtí chóir é heas amárach ach ba neart ceúra an idir an dálín. Ronan O'Donnell, nóch TG4. Ní a bhéon aspa taíochta nó slán na manisteach am a bhóine an réaltacht bhúscríneomh dúinn Vic McCarthy. Bhaile cúpla chéad duine idir ógus éasta ann chun brethan nó ar a gluthe. A bhar a bhór a chud daltaí bonscoile, bhí ag freistal ar éile peile chuiling 2002 i méalach an Ghaerhig. Téis de Robbie Keane an bhartaí dhéanamh sa teachú nómat cad a bhí róg amach. Bhí sé anbhaach go tháinig Saudi Arabia isteach san cluiche sa deireadh don céad le. Beag an buaig ar a Chínaid. Bhí siad gomach, tá siad ligin Saudi Arabia teachta nas cléan is ach ceapan go bhuaig siad. Tá cúil amháin a going so big gá cúil eile a going agus ní bheith géon cúil ag Saudi Arabia. An baiste nach ag na daine óga bhí an pólas crín. Pe níor dúirt Vic McCarthy leis na himróirí ag le hám, bhfuil leor é chun iad a spreaga agus gá chúl eile a bhaintteach ó bhrín agus Duff. Cap mar tréis an céad cúil ar an seachtú nóméad hit ar lige go gur fólín beag ach tréis sin bíidir arrás rís. Idir le go leir tréis tamil ach ag an tarna le tháinig siad ar neiste a go bhí mar an na sásar fad. An céad le bhí agla amach ar an dar leir bhí ar a bu agus fuig siad. Agus hána féin tá siad ag súil leis an géad bhí eile sa chóide heas. Bhí an clé anbha agus bhí cúpla cúil deis ag éire agus ní bheith chance ar breag an Spáin a gine éire. Barry Mescal nócht TG4 ba le bhórne Gaeltacht Bhuascrí. Well, a Mescal locht